Lahenlo mekpong, kaike ta ning ke-oi, poisa tension, kaike ta money problem. Amo kevangve, pirthe athang ke la cherai detlo. Koson pensi tangka chepalong ma pu kaike ta kematha, boss tame kematha chot pen akam abang sulidet titik, lahenlo mekpong. Pirthe along an akam ke-ong, klem thekthe, lahenlo mekpong. Hem pen tangka longlelo pulote sok sangjor lap tik ta ho, lahenlo mekpong. Pirthe athak along pen mekpong henlo mo kevangve, nai ke-ap-e, nai kepangple, nai kechonche, nai lahenlo pirthe along pen mekpong, lahenlo mekpong. Oi mekpong, kosong mati ko matha-ik ke ho. Thik ke monit bang matha basung masi nangpathirun te tima monit. Thik ke matha tima, kaike matha tension, kaike matha la ekdom tongdik po matha chepasung-ik tik lahai ke ne ning dokde ko de. Kali ko Rongbang ho ne ta kamatha sungpik, tangka kelong joi kali sungpik an, lasi ne kalong kopi klem pato tangka chepavai ma, halaso budi lang than tha de ko Rongbang ho. E lama, lapu te non malam di boiler hi kethap dopik ko, hadak hajira dun rong. Thik ke boiler hi thap puleng ta kaprek atum than thik thilo manang. Boiler hi thap puleng an men thuleng ta. O ko lahai ke gas tik phan me piru tho kamen thuke. Boiler hi si ingnim ning theke chini bu. Dosi nang adap lang thut pen hedi. Nang brush kuri re jat che alang jun je antu che pin pate nang kamen thuang ning nang tha. Nang poke kake me de tho chini bu. He ko. Nang ke amo we kamang yang lang than lam de. Akaprek aji lang than ikom nita lahai mo we kamang than dong tile nang ke. Pulote her mekpong, nelo kaprek atovar do ko. Kopi abang ko te Rongbang lake hong than sere rang ho. Ai ko mekpong laso akam pulote di, nang ke tolun pen tangka abang lake na income voi pu lake. To pi akam long than sere ne karjong tung ong ho, kopilo ke kam ta keklem angtung lo pen te alam ta karjong tung lo kopi alam ho tong than sere rang ho. E lama, lapu te nang YouTube do bo. YouTube do pulote nang YouTube account khuli not. An ke nang cartoon video bonai not, ekdom story langmepik langmepik story bonai not, an ke nang long view chethor ma chethorpo, subscribe ma chethor ma chethorpo, o ko nang ke monetize lo pulote nang income voi lo lake, tangka ke chini bo. Iksun ilo. Kopi ajang than ma ko mekpong nang ke ho amo ave akam box ning than bo. Bais ke mekpong nang tolun pen mati ko lake. Nang ke chiklo jon joni mo masi nang long ke subscribe abang 1K 2K lerok lo pulote nang ke monetize po ko tangka ke earning mo long on the spot lo lake chini bo he ko chobai belo lale klem mo. Kelang badu ta nang lang ko non laso channel nang ko lang bang ve subscribe bang ve bonti like nang pi bang ve bo. Kopusi ne kaprek channel khuli hai lang mati ko Rongbang. Thik ke kaprek biding than ho monit ta. Lapu te. Puja ta puja bo pini ke. Lasi hem an chodam nang, lasi puja ning samji dam rong nang de. Poisa kama ke mo ne kaprek chethan pho me karon nang non ke ne idea lang than sitame nang ning dokde saide ke, ne ta ning matha dam lang, ta ning matha matha de. Mas le ko Rongbang nang ke amo ave, los ning than bonte amo ave, kam los ning than bo kaprek kam thang thidele nang. Chalo, non nang sam ke, ne garo la pon nang thai not, dul ko pelang rong, hile nam rong ko, hile cham rong da, de chok bo. Dante dam ho, non ta melo aning sam lo ke ante non 3 baji lo ke lang am phina. Dante, let's go! Che Maheshwati puja kevang lo de hon ta. Dah ho chai no, ngreng pongkok no. 2 hours later. Ba ko mekpong nang pini seso tan bo ho. Ai ko Rongbang, pini ke akorang chepata joning mati ko, laso pusi make up lo lasi hem samra lo ne ke pini ke he ko. Ai ko mekpong nang ta arloso aphan tengnen edi, ne hansi nang pura theng van nang ta number one bon ko. Non ke ne arloso masi, pimpon si pimpon dong te ko, athe pipo lo. Kopilo. Langthai ko mekpong. Relationship pu abostu abang di. Meme ko meme. Ai ko Rongbang, nang le meme ta bang ke me bomlo, me bom chi-en bomlo ho nang ta. Thik ke monit ta. Chalo, arloso lang than nang kaprek lang than. O ko mekpong, nalom ke ta gari abang ke free lo po, jangthu abang nang thai not. Lasi, Rangsija Klam, Dongka, lapen ke Bothalangso, Dokmoka, langdun thanang pinang ke chini bo pachetang sin ilo, lasi gari ke mathang ilo, jangthu abang le nang archang chini bo he ko. Don't worry bro, ne do mati ko jangthu aphan ke, lasi jirpo do ning pulo bo. Wow bro, pini ke enjoy sop lo, pini ke ning arong pi ano ne ke, lasi pini pen kejui lok pini ke. Lasi, eh dosti, kam nahi chhodenge, chhodenge hum na dam, tera saath na chhodenge. Pini ke enjoy lo ko Rongbang ne ta. Solo bro, lasi lun ke chekeng ma chekeng ke ma ko ho. Hai ko lun tap lun pru lun dak dak lun pinang phuti lahai ke ang ta ho the. Oi kumari, lasi lun ta enjoy dun de ho. Lasi enjoy ra penang, kang ra penang, lun ra penang de ho, kadokave ta korte enjoy dun anta de ho, kardom pajalo. Lasi pini video abang ke la ta ane pachut kong nang nang ning o-e pin pen, lasi subscribe not, like not de ho. Subscribe pen tengni masi tengni ri de ho, korte enjoy dun anta kardom pajalo ho. De ho, tata, bye bye, phir milenge, pina chetong thunang de ho.